Matrayumpong naibalik sa kadagatan ang sarong pawika na enot ng nadakop kan aksidente ning napuruputan kan pangki kan sarong parasira sa barangay o sa parte kan barangay na hapunan Cagraray Island, Bakakay, Albay. Makaliis ang insidente tulos man na pig turnover kanasambitan ng parasira ang pawikan sa Tabaco City Agriculture Office tanganing maisalbar ini. Sigun kay Jonella Brera, Agriculture Technologist kan syudad nin Tabaco, tulos manining pig-assess kan sa indang opisina, katabang ang Albay Provincial Agricultural Office Fisheries Division. Igwan ni nanotaran na dikit nagasgas sa nasambitan ng pawikan, alagad bako masubot malala ang tama kaini kung kaya tulos man na binutasan sa kadagatan. Sigun pa sa nasambitan ng opisina, bihira sa nansiring na klase nin pawikan kung kaya delikado subuot na maubos ang mga ini kung dai mapapangatamanan. Lalo na yung mga pawikan pong ini, considered naman po siya, may mga nasa endangered na. Kaya much better po na kung may ma-entangled man po or may makuha man po sila, i-report immediately sa tuya pong opisina, kaya ang burigi po sa Fatima, para po mag-ibuhan sa po ng tamang lakdang.